Hello, i dam kim teng hiam aw? Tuni-in ah i gen dingin bang hiam cih leh Facebook tungah sum ngah dan kigen nuam hi hang ei mate. In ah tu laitak pen tua themkhat kilunglut pian in ah tua themkhat hong gen nuam ing ei. In ah hih Facebook tungah sum ngah dan pen, tu le tua bel a om hi lo in ah maw, a om zawh bel a sawt pian ta ci ni. Hih pen kei zong, ka theih cilin bel hi in ah sum bel ngah maw, mi a dan a tam lo hang ngah na a yang withdraw na lempak lo ih ciang a, hih Malaysia pan kei a din lempak lo ih ciang a tua khat maw. In ah tua ngah a gen lo zaw hi in ah a ci koih hi in ah, ei Zomite bang phadeuh phadiak bang i muh ciang a pen a um pan nam ih ciang a pen, gen lo zaw maw. In ah sum a ka thoh theih ciang gen pan ngei ka ci in ah tulai bel hong kilunglut pian ih ciang gen loh phamawh dan khat a kong ngaihsut hi in ah Facebook tungah pen sum bel lut mah maw. Koi mah su cih te khong mate a man zong amate zong post thei zel. Hih a lut theih nangin bang kisam masa hiam cih leh pen, Facebook te i policy khat tua amau i monetization policy maw, sum ngah theih nang policy pen sim masa ding in ah tua pan a i lunglut leh, i zuih zawh ding leh kipan leng tua pen a hoih penpen maw. In ah tua policy bel te bel sim daudau nawn kei ni la, a tomin gen to leng. A kisam tengin bang hiam cih leh, ID khat peuh maw, Malaysia khong mah leh ID kitenna lai khong zong cih dan khong zong ngah suk deudau in ah maw, na check leu cin. Na ID khat peuhpeuh maw. Tua pan a, tua a nung a mai a zong a, zun khat zong ngah hi lo. A yang tua pen na min pen kibat kul maw. Tua na ID a leh tua na Facebook min kibat kul hi maw. Na tua khit ciang a tax ID zong kisam ding, bank account zong kisam ding maw, hih mention theihte kizang thei lo maw. MPay cihte khong, hih mention theih cih khong, hih InstaPay cihte khong kizang thei lo maw, tuate bel. Bank account ngiat, bank ngiat, ngiat kisam ding, tua khit ciang a W-9 form a cih maw, hih tua form fill up ding khat kisam ding, tua teng kisam ding a dih kah. In ah policy teng na sim khit ciang tua teng kisam in cin. Tua khit ciang sum ngah theihna pen ahih leh pen star tua hi ding in ah, tua khit ciang a reel pan a cawngia lut tua hi ding, reel tua khit ciang a performance bonus hi ding in ah, tua khit ciang a in-stream ad hi ding, tua ciang subscription hi ding. In ah tua teng lak ah pen, le, mun khempeuh a om te in ah tua teng khempeuh ngah thei cih dan zong hi lo, amau i ciangtan tek om maw. In ah zan deuh ma Facebook tungah mu veng aw, Lun Man maw. Khat in ah, Lun Man in ah amah i Facebook tungah a screenshot tawh a post in ah na en leu cin. Ya. In ah i teng a man zong gen, amah i a en leng. A man a set, i a set up dan ding gen maw. I a tungnung a ua dot thum mek ding, tua khit ciang a turn on professional mode mek ding, tua khit ciang professional hi turn on ding. Tua khit ciang ya view tool mek ding, in ah tua khit ciang ya monetization mek ding. In ah thu khat a pen, nang i account pen hih monetization na mek ma hi a nuai ah profile recommendation mek le cin tua teng ah man nih a san a eng nih hong kipiak le bel tua bel, sum ngah theih nang a lampi om cihna maw. A san hong kipiak le, ahih kei leh a naipak hong kipiak le, na profile a san ahih kei leh a naipak hong kipiak le pen lamet om lo, sum ngah theih nang lamet om lo suak in cin. Tua dan a a engte a ding in ah, man a kipiate a ding in ah, a san le a naipak ahi lote maw, a engte a ding in ah sum lametna, sum ngah theihna lametna om ahih ciangin ah monetization mek ding in ah, tua khit ciang hih teng ah, om pah ding maw. Pawlkhat te reel tawh, ya, star tawh in ah a set up dan tua dan hi in cin. In ah hih teng ah pen star pen ahih leh pen, mi khempeuh in ngah thei maw. Tua ciang reel zong tua khit ciang hih bonus cih pen tua laitak US ten minthangsak mahmah maw, hih bonus pen. Hih bonus pen bang hiam cih leh pen US bek a om ten ngah thei maw, hih, mah su te khong in zong amau i ngah te khong post thei zel in ah en leu cin hih bonus ahi ve maw, a tamzaw pen gamdang a ngah lo maw, i theih ding khat ah eng mawngmawng lo ding cihna hi. Mun dang a ten ah US a na tun, US a ten ah na theih ding uh ah na hih hamtang leu cin hih bonus pen US om khempeuh ten bek ngah thei maw. US a om ngiat ding ci ai maw. Ena hih bonus pen. amau i policy tawh kituak ding, tua ciang US a om ngiat ding, cih dan in ah a tomin gen ni. Mi bonus lian pen bang hi leh US omte a din hih tak mahmah. A dangte in ah, gamdang omte in ah ngah thei lo ding, tua pen lamet om lo. Hun dangte a dingin lamet ding pen bang hiam cih leh style tawh hi a nuai a live stream ad, in stream ad cihte khawng e, i subscription cihte khawng bek om maw. Hi bonus pen na lamen kei uh a maw, mun dang a omte in ah tua khat a kihilh pak hi ni. Mate, tua ciang in gen in ah, a sum a thotho ten lah i dan a gen cian na om nai lo ciangin ah, ken i dan nung gen hi photphot ning ei. Tuni pen tua zah ci phot ni la, star hi le koici ngah, bonus hi a dangte hi le koici ngah cih pen video hong sau lo kha leh mai video ah, hi khat tek i a kisam teng gen kik ni mate. Lungdam ei.